Là, nous sommes en retard pour notre... Frangin, nous sommes en retard pour notre patrouille. Qu'est-ce que tu fais là sur le canapé? On doit y aller maintenant. Quoi? La patrouille. Patrouille pour les humains. Tu sais, notre boulot. Allez, vite, lève-toi, on doit y aller maintenant. Quoi? La patrouille pour les humains. Mec, tellement défoncé là maintenant. Papyrus. Docteur Gaster, savez-vous d'où viennent ces deux bébés squelettes? Je n'en ai aucune idée, je ne les ai jamais vus. Alors pourquoi y a-t-il vos initiales dessus? Quelle coïncidence. Gaster. Ah, tu m'as raté. Oh, vraiment. Quoi? Humain capturé. Mouais.